kana nemechando au iba wetera eyo kubairira barabugotaikerania obokoreri buna ebwenerete namononi go bamuchiro mugavana we county ya Kisii Simba Arati ase ugotarigereria magani abo askeri batebire buna babere bagokora emirimo ase gekegetambe korende tibara kanwa chibesa cyabo nabononi go baganirie Arati kubaka na chibesa gose baimukiye getambukero korengana buna richi kori goteba tukaiwana ngo twakana enge our pending bills aruchigasi abantu baito bakore namangana mange lakini wigera boniga egaba Nairobis teraga na pending bills tera abantu baito gasi ekore bakore ande mwaro je moisonda se TV nga agwanjira nanga tarakora kende gyonse igongo jugo saba bagusia se babeta inu mwagere chikura omonto mwabege to bis okwanire nga takonyara gasi niko nalgo chigusaba CMC chitu chirororo nyuma tutora imukia mangana yabuna abana inji moimbi chio mongwano because of incompetence arwa busy otherwise tuakoire Simba siku 7 otuakane chibesa chitu kuna contractors anya taribo ojagera Monday niko to wanza goje stadium oro wherever no emotonto buogo tuikaransororo kwarageri chi family chitu koruru breakfast lunch na sapa simbango kubori umosike egwache to Kisii county oche go spell doom asa abantu ba Kisii onyaye koroche na contractors mba kole tegas na ndiko bwate kene ngamba kole tegas so ki list muna wa so ki list ya ghost workers eyina yaro tutamanye tibo manyibwa because nero ntumanye to so geti bintu bire fake kwabekira abantu babeire emitiyenyene bakoligereria mangana y'iki para contractors bakotere iki building umwana umintonga gotebiga in matters to do with the development ntobuwate pending bills paka chibo ntobuwate ongoing projects na chiro chinko bachiro onyorende pending bills chiro chikoro chenganchi akole tubobe ongoing project nabo bisaba aho bali obuwate bari under you bakoligere contractors baito bachiko colleagues chiro cy'umwana umintonga utarigo chikwanera. So governor, we are telling you onyegasi yago sinyire aya resign and we are not going to fear you. Eto go